हाय गाइस, खुशी कैसे स्टार्ट करते हैं यार? A few moments later. दिस इज माई फर्स्ट वीडियो. नहीं यार, नहीं. One eternity later. जैसे आप लोगों ने मेरी स्ट्रगल देख ली है पहली क्लिप में कि मेरे से इंट्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है, तो आप मेरा नाम जानते हैं. मेरा नाम खुशी गर्ग है और ये मेरी पहली यूट्यूब वीडियो है. टा Oh my God! विदाउट वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं. टाइटल इज इंटरव्यू ऑफ इंडिगो एयरलाइंस, हाउ टू क्रैक इट एंड व्हाट टू डू, व्हाट नॉट टू डू. ओके, तो पहला है कि आप वैकेंसी देखो, साइट पे जाके रजिस्टर करो. यू विल गेट अ मेल कुछ ऐसा दिखेगा. यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि वेन्यू कहाँ पे है और किस टाइम आना है. तो टाइम आपको पॉसिबली हो सकता है 9 या 10 बजे. अगर आपका 10 बजे टाइम है, क्योंकि मेरा 10 बजे टाइम था एंड मैं पहुंची थी 9 बजे एंड स्टिल 100 बच्चे ऑलरेडी आ चुके थे. सो इट्स बेटर यू रीच बिफोर टाइम. प्लीज रीच बिफोर टाइम, प्लीज प्लीज प्लीज, बिकॉज HR asks the same questions again and again and you do not want कि HR बोर हो जाए. जल्दी पहुंचो, जल्दी बेटर आंसर्स दो, जल्दी सिलेक्ट हो जाओ. इट्स बेटर ना, रिजेक्ट होने से तो बेटर ही है. ओके, देन मूविंग ऑन टू द राउंड्स एक बार मैं क्लियर आउट कर देती हूँ. फर्स्ट राउंड इज योर hobbies and why do you want to become this and that. Second round is your BMI. Third round is your self introduction, या आपके CV में से they'll ask you questions. और थर्ड और सेकेंड इंटरचेंज भी हो सकता है. BMI can be third and your about yourself can be second. Does not matter. And the fourth round will be your GD, group discussion round. Let's talk about first round. First round में obviously there is nervousness because इतनी सारी लड़कियां होती हैं, इवन एक्सपीरियंस्ड लड़कियां भी होती हैं, बट मोस्ट ऑफ देम साउंड वेरी नर्वस एंड डीमोटिवेटेड. सो यार क्या होगा एंड ऑल दैट. कुछ नहीं होने वाला है. यू जस्ट नीड टू बी रियली कॉन्फिडेंट. यू नीड टू स्पीक क्लियरली. आपको अपना पॉइंट प्रूव करना है, दैट्स इट. एंड मेरे जो ग्रुप में थी, वी वर अराउंड 10 गर्ल्स सिटिंग एंड उनमें से 5 लड़कियां वो जस्ट लाइक मैम दिस, मैम दैट, मैम दिस, बिकॉज दिस एंड दैट. वो खुद में ही बातें कर रही थी. नो हेट, नो हार्ड फीलिंग्स, बट नो, प्लीज डोंट डू दिस. लाउडली बोलो, क्लियरली बोलो, आप आई कॉन्टैक्ट करके बोलो. कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए उनको, सिर्फ कॉन्फिडेंस देखना है आपका. दे डो नॉट केयर कि आपकी ग्रामर कितनी खराब है या कुछ है, बट जस्ट बी कॉन्फिडेंट, डोंट फंबल एंड अपना पॉइंट, प्रूव योर पॉइंट. Done, you passed the first round, congratulations, yay. Second round is your BMI round. BMI round के लिए they'll give you a form, you have to fill that form. उसमें it's like your name, जहाँ पे आप इंटरव्यू दे रहे हो वहाँ की जगह का नाम, डेट एंड अ लिस्ट ऑफ डिजीजेस जो पॉसिबली आपको हो भी सकती है या नहीं भी हो सकती है. उसमें yes या no आपको टेक करना है. Done. They'll take you to the room. BMI round में they'll check your weight, your height, your eyesight, your color blindness and your scars. Scars they'll check इधर से हाथ से लेके elbows तक, आगे, back and front, both hands and both legs from your knee to the bottom. Okay, so they'll check your scars. मतलब obviously you can hide them with a little concealer if you have some, but अगर stockings में नहीं दिखते तो it's cool. हो सकता है they'll ask you to remove the stockings or maybe not remove the stockings. You need to play well अगर तुम्हारे scars हैं तो. Okay, so next round is your third round, that is your self introduction. I don't know हर बार same HR बैठते हैं या नहीं बैठते, but हमारे जो HR थे, he was really cool, he was such a sweetheart. I mean ऐसा लगा ही नहीं that you were literally like going for a interview. I mean it was like आपका friend बैठा है and he's just talking to you. It was so cool. He was like, okay, just tell me about yourself. And you just need to tell about yourself just from your CV. What have you done? Your interests, your hobbies, your education, everything. And then he'll ask you random questions. Oh, you do this. I also want to do this and all. You just need to make basic conversation but confidently. Smile, laugh, like talk clearly. Talk properly with confidence. That's what they literally see in you. उनको फर्क नहीं, they don't want you to be formal enough, just be confident enough. That's what really matters.
you've done the third round, good. Moving on to the fourth round. तो हमारे एचआर ने ऐसा किया, जब हम 5 लड़कियां गए फॉर द फोर्थ राउंड, उन्होंने किया कि फर्स्ट राउंड में गर्ल्स को, जो हम फर्स्ट राउंड में गए थे, उनको बोला सिलेक्ट योर ओन टॉपिक्स. आई एम नॉट गोइंग टू गिव यू एनी टॉपिक, सिलेक्ट योर ओन टॉपिक, विच वॉज ग्रेट बिकॉज you have already prepared for some topics जो आप obviously interview से पहले जा रहे हो, you have prepared for them. तो just confidently say it and he'll probably stop you in between and say thank you. Done. Second round की girls के साथ ऐसा हुआ था कि आपने topic select किया and the other person has to talk about it, which was a little tricky because उसने अपना topic बोला which she was best in. तो ये थोड़ा tricky हो सकता है. तो probably talk to everyone, ask questions की जो आपने prepare कर रखा है, like obviously talk and ask की what are the questions that you have already prepared, tell me. बैठो, बातें करो, talk about everything and be prepared. जो लोग आप इंटरव्यू पहले दे के आ चुका है, talk to them कि क्या क्या questions पूछे. It's not difficult, इतना hype बना रखा है कि you know what, it's difficult, this happens, they ऐसे आपको बाहर निकाल देते हैं and all. कभी कभी होता है, बट नॉट ऑलवेज इफ यूर मेंटली प्रिपेयर्ड फॉर इट. इतना कोई मुश्किल नहीं है. यू जस्ट नीड टू बी कॉन्फिडेंट इनफ, यू जस्ट नीड टू स्पीक प्रॉपरली, नॉट फंबल, एंड just keep this beautiful smile on your face every time. Each and every question that you answer, you just need to have a smiling face because that's what they expect from you, right? आप किसी कस्टमर को सर्व कर रहे हो, you're not gonna make a frowning face and take this and that. No, you need to be happy. वो यही देखेंगे how beautiful your smile is, how properly you have your communication skills. So just chill out. Everything is gonna be fine. It's not difficult. It is not difficult. All the best. Bye. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें. धन्यवाद.